Төмен бастырып жүрсің. Кемеді ғой. Нормальный сазан. Өзі кайф. Кайф. Рахиманы берсін. Бара тұрғанда кетпейді ана. Астиын әкеле бер астиын. Қане? Бір көтерсең астиын. Көтеріп астиын. Нормально. 4 кило. Гаранти. Іліп қалды деп жүрсек. 4 кило. Ала ғой ислам. Ал керек болса. О, конкрет келгеніне қараң. Келіпті ма? Қиымтілген екен еріне. Конкрет келіпті. Ислам, оны сен кім? Рахим сенгене ме келді ма? Ала. Айыз бара ма? Бұдан кәтті ма сіледі ұстағаныз? Йоқ. Маған кәтті ұнна. Камера, да? Белый амур жоқ кез. Ана саңын. Ұстағын ән ана. Ауыр, ә? Кіші ағын қылай қалады. Қапсықынан асыға жететі берді, ә? Бір әтте оң қылай ақстады қой көрді, ә? А, оң қылай ақстады, мұлтаны баға бар. Мен ең үлкен, мен қаттасет, кенен анау шығады дейді аразында. Сіз көп.